Na, mae gan Danny Holmes dafliad hir. Mewn tuag at y postyn agosa, mae'n rhydd yn y cwrt Cosby! Ac mae'n arbediad arbennig o dda gan Scott Cochlan. Holmes, efo'r tafliad hir, ydi bownsio, ti'n mynd gadael un a ddigwydd yn y cwrt Cosby. Kenny, gath o'n gafal â ni, gath o'n pwer tu ôl i. Morris yn creu lle am ergyd o arbediad arbennig arall gan Scott Cochlan. Morris yn symud y bêl i'r dde ac ergyd nerthol. What a take, Cochlan. Saf da. Ond yn fyr eto. A'r bêl mewn i'r canol! A Ben Nash! O'r diwedd mae Cei Connah wedi rwydo y bêl i mewn yn gampus. Cochlan yn cael ei giro. Nash yn rwydo. Cei Connah ar y blaen. Pan maen nhw'n symud y bel yma efo cic gornel sydyn, 3 llath, 4 llath, faint o anodd hyn i farcio wedyn. Pan mae'r bel yn dod gyda Josh Williams, mae'r ongl yn wahanol, ti'n trio symud allan, a mae'r chwaraewyr yn rhedeg i mewn. Mae Nash fyna yn mynd tuag at y bel, yn lle fod yn erbyn y spin, mae'n mynd tuag at y bel, a wrth gwrs, penio lawr a sgorio gol. Y problem fyna felly oedd amddiffyn o'r bach rhy bell oedd o Nash, oedd e'n peniad bach yn rhwydd. Cic rydd wedi chymryd yn sydyn, lawr ar asgell at Danny Holmes. Holmes mewn i'r cwrt Cosby, a draws fi neb y gol, a neb yn o'i rwydo. Wild, ychydig ar ei sodle falle, ond rhediad pwrpasol Danny Holmes yn heiddi gol. Bach o lwc fyna gan Holmes i, ond do, dath e mewn trwyddo. Ond eto, lle mae Kenny, lle mae Wild. Gofyn cwestiynau fyna. Ni 3 chwarter ffordd trwy'r gêm, ond mae'r cochion dal yn y gêm. Gwaith campus gan Keen Watts o'r bas dda. Watts, ac yna Hillman. Hillman i'r llal, mae bod nhw'n gico smotyn, a mae yn! Iwan Arwel yn pwyntio i'r smotyn, a chyfle arbennig i gochion Llanelli ddod ar sgôr yn gyfartal. Mae'n gico smotyn, sa'n cwestiwn am hynny. Gwych gan Llanelli. Y capten Joe Hopkins sydd ar cyfrifoldeb. Mae wedi sgorio 2 o'r smotyn yn barod yn erbyn y goetre a derwyddon cefn. Mae'n gwynebu Andy Firth. Hopkins, mae'n cael ei harbed! 2 waith gan Firth. O, arbennig gan y gol geidwad. Cyfle gorau Llanelli yn diflannu. Mae'n gêm seicolegol o fan hyn, dydy. Ti'n gwybod beth nath o ddim wneud, ydy codi ben, just cyn efo cymryd. Mae Firth, mae o'n edrych yn efo, mae o'n symud un ffordd, a wedyn mae'n cael y naid mae i lawr i'w chwith i gyrraedd o'na. Dydy ddim yn y gornel, na i ddeud hynny. Ond, mae Firth, sa wedi codi ben am eiliad am yna, de. Sa wedi weld o'n symud, herwydd oedd wedi symud y gynt. Cic gornel, Williams eto. Mewn mae'n dod at y postyn agosa! A maen nhw wedi sgorio unwaith eto. Malkin sy'n rhwydo gyda'i gyffyrddiad cynta. Ar draws yr amddiffynwr, Williams yn bwydo, Malkin yn penio. Ond gwych gan Cei Connah, mae'n ddwy ddim. Eto'r cic gornel fyr yma. Josh Williams eto fo'r croesiad. Edrycha Dian Malkin. Just yn rhagweld, yn ymroi i'w rediad i fynd ar draws y chwaraewyr. A wedyn mae o'n hofran. Mae'n mesur ediad y bel yn gynnar. Mae o'i fyny yna. Mae'n troi mewn i'r symudiad yn yr awyr ac yn cyfeirio defnyddio'r pwer ar y croesiad ac anwesu hi fewn i'r gol. Conditions made it a little bit tougher. But yeah, it was a good professional job from the boys. We did everything right, came down last night, prepared well. Kibbo gave us a game plan, and we always know we're a threat from set pieces, and Josh's delivery's been bang on the money twice, and 2 set pieces and job done. Ni'n teimlo'n tŷ bach shmedig. Ni'n gwybod bod yn mynd i bod yn gêm anodd, ni'n cael llawer o meddiant, a bydd rhaid ni amddiffyn am llawer o'r gêm, ond ni'n credu bod ni'n cael y cyfle gyda'r cic smotyn. Os mae'n mynd mewn, mae'n gêm gwahanol, 10 munud i fynd. Falle bod ni'n gallu mynd i ciciau smotyn neu cael un arall, ond ni'n gallu bod yn proud iawn o'r perfformiadau, ond ni'n bach shmedig hefyd gyda'r colliad. I thought we were dominant in possession. I thought we controlled the game with the territory. But if you don't take your chances or don't make more use of the opportunities you get in the final third, you run the risk of an opportunity on the counter-attack. We knew Llanelli are good on the counter-attack, and then when they get the penalty, anything can happen. But I must give so much credit to our players and our coaching staff, because that's the fine detail. We watched the videos of where
Kyrie goes for his penalty, and there's no shock that Andy first saves it. Really proud of the boys. Nothing but pride, to be honest with you. It was difficult. Listen, they're relentless. They're excellent at what they do. Actually really enjoy watching them. But tough to be up against them today, but I thought the boys did excellent. Is the overall emotion relief to get the win, Neil? Yeah, because you come to this place, and Llanelli I thought were fantastic, the way they've approached the game, and there's nothing to, you can't really win in a situation like this. If we win, we're expected. If we lose, it's the end of the world. So I thought the players and staff were fantastic. We did everything the right way, and we got what we deserved in the end.